Wanonse kwina kulikonse kumene mukutonera takulandirani pano pa Shamina Narrates. So mtsiku la lero takubwereserani nkhani ya malo ena otchedwa The Zone of Silence mdziko la Mexico. So khalani pompo kuti mumvesere nkhani mwachuchuchu. So monga mmene tafotokozeramu, malo ali mdziko la Mexico komanso ndi chapakatikati cha desert ndithu. Nde pa Zone of Silence pa maradio samagwira ndithu komanso makampasi amakhala ngati apenga chifukwa amangozungulira and anthu amanena kuti ati maona malaiti osakhala bwino mlengalengamu. Anthu ena asa pamalo pamakhulupirira kuti ndi pamalo a mizimu. Komano kodi chimachitika ndi chani pamalowa? So malowa adachuka chaka cha 1970 pamene dziko la United States of America limayisa mamizero awo ndipo analuza control ku mamizero aja ndipo adagwera pamalo pamene papa. Then ma scientist adabwera kuti azafufuze chinapangisa kuti mamizero agwa. Adapeza zinthu zodabwisa ndithu chifukwa maradio awo sankagwira, mafoni sankagwira and makampasi anasiya kugwira ntchito. Ndero anthu anayamba kuzifunsa, kodi malowa akusiyana ndi malo ena aliwonse chifukwa chani? And even before that, anthu amene amakhala around limene amadziwa kuti malowa ndi a special chifukwa kuyambira kalekale amati akapita kukhala paipo kapena akamadusa paipo pa maradio awo amaona zoti sakugwira kungomveka mazenene. Andiso anthuso akhala kunena kuti timakumana ndi anthu ena kuti sitikuwadziwa sitinaonepo and mkulu wina wake wachikulire adafotokoza kuti tsiku lina lake akudusa pamalopa adaona anthu atali kwambiri atavala zovala za silver ndipo anamuwuza kuti namondo akubwera. Atangoyang'ana kumbali kuti ayang'anenso kumbuyo adapeza kuti anthu aja asowa. Kuyang'ana ukosaona. Ma scientist amakhulupirira kuti pamalopa pali ma special minerals amene amabloka ma signals iwa zimene amati zitha kutanthauzira kusagwira kwa ma radio signals komanso ma phone signals. Koma ma scientist ena amakhulupirira kuti I think pamalopa chilipo chimene chimachitika more than kuti pali ma minerals chabe. Anthu ena amakhulupirira kuti pa Zone of Silence papa ndi special pa aliens chifukwa ena amene azoti akhala kuona ndege ndithu zosiyana zoti zachilendo komanso zikuwala mitundu ya chilendo usiku. Ndeno mwina maganizidwe awo amati this place for aliens chanchani. We don't know kuti chingakhale chiti chani kapena inu muganiza bwanji. Andiso chinthu china kuti pofikira tsiku lero anthu a science akhala kupafufuza ndithu pamalopa komano to this day palibe chanzeru chimene angafotokoze chofotokoza pa Zone of Silence ndi zinthu zachilendo zimene zimachitikazi kapena kuti tingangonena kuti basi ndi mmene Mulungu anapalengera kapena chilipo china chake chimene chimapangisa kuti pamalopa zichitika zimezisi. Tatuzeni maganizo anu kuma comment section kuti inu muganiza bwanji za pamalo a Zone of Silence iwa. Komanso osayiwala kupanga follow, kupanga like, kupanga subscribe zingorengera tsamba limene mukutonelalo. Komanso taonanso kuti ambiri mumangoonera ma video simapanga like, simpereka feedback yanu ndiyofunikira kuno ku Shamina Narrates. Mwakoma nonse zikomo.